Bore da I chi gyd. Sut da chi gyd? Rwy'n ni gael gweld pwy sydd wedi ymuno fo ni. Mae'n fora diflas iawn yma yn yr Wyddgrug. Mae'n bwrw glaw yn sobor iawn. Ac... Ti'n mynd i ganu na'n bwrw glaw yma na'n di dod â'i gitar? O, dwi wedi dod â gitar iddo fo. Dych pam bod fi wedi dod â gitar? Wel, mynd i fod yn Glastonbury. Na, do'n i ddim go iawn i fod yn Glastonbury. Ond yn amball un siwr o fod i fod yn Glastonbury yn y tywydd ofnadwy yma. Ond dyna ni, mae'r ar yn falch iawn. Wel, bore da Manon, bore da Cai ac Anni. Mae'n braf iawn. Bore da Meida, mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Bore da Angharad, ac ydy'n braf iawn cael gweld Ela ac Elin ar ei beics. Cofiwch wedi mynd am dro hir diwrnod o'r blaen. Braf iawn eich gweld chi blantos. Wel, cwyno ni. Cwyno bod ti'n hen diwrnod pig, dydy? A mae gennau ddillad ar y lein ers ddoe. Hopeless. Sychon nhw ddim ddoe. Ac na nhw no way fydden nhw'n sychu heddiw yma. Bore da Carys, bore da Marian. O, mae'n braf cael eich cwmni chi. Braf eich gweld chi'n codi'ch bodia hefyd, so dwi'n codi mawd yn ôl i chi. A da ni dyn bach dipyn bach yn wahanol. Dwi'n sefyll lle yma. A mae hyn yn teimlo dipyn bach yn wahanol. So, gwn i weld sut mae'n mynd. Bore da Irlys, bore da, braf iawn cael eich cwmni chi. Wel, dwi'n yn gwybod amdana chi. Ond dwi'n yn gwybod os ydych chi yn bobl sydd yn colli pethau. Ynde? Dwi wedi colli rhywbeth o pwysig iawn ddoe, mae hwn yn gyhoeddiad. Os ydych chi'n mynd i fyny Moel Findeg, dwi wedi colli yn sbectol hael. Okay? Oedd hi'n sbectol hael, wel, doedd ddim yn un gyffredin. Oedd hi'n un presgripsiwn. Very focal hyd yn oed. Just a very peth. Ond mi golli si hi. Da ni ben Moel Findeg, buddig am hynna, cael amser braf iawn, gweld gwahanol bobl ar ben y mynydd. Ac mi adewis i. Ni weld y machlyd gadael y sbectol hael na, achos wrth gwrs, doedd ddim i angen i wedyn yn agoedd. Ac es i nôl ben bore wedyn ar ôl sylweddoli bod fi wedi cholli hi. A doedd na ddim golwg ar y sbectol hael. Trist iawn, very, very sad. Ynde? Rwan ta, dowch i fi gael gofyn i chi. Da chi erioed wedi colli rhywbeth? Ac os oeddech chi wedi colli rhywbeth, sut oeddech chi'n teimlo? Neu ella hyd yn oed eich bod chi wedi bod ar goll? Mae hynny'n brofiad ofnadwy yn dydi. Ti wedi bod ar goll yw? Do, siwr fod. Do. Sut oedda ti'n teimlo? Pryderus? Ie, pryderus. Pryderus, ofnus. Ynde? Pam da ni'n mynd ar goll, mae genna ni ofn, da ni'n teimlo, o, dwi'n mynd i ddod allan gai hyd i lle dwi fod yn fuan. Ond dwi eisiau gofyn i chi hefyd, a na i ofyn i hyw, sut ydych ti'n teimlo ar ôl i ti gyrraedd yn ôl adra? O, ffeindio'r ffordd, cael hyd i'r ffordd, a teimlo well. Cael hyd i'r ffordd a teimlo'n well. Da ni'n teimlo'n well yn dydan, pam da ni'n gwybod bod adra yn agos a bod ni'n cael dod adra. O, mae'r stori heddiw yma yn union ynglyn â hynny. Mae'n stori ryfeddol, mae'n stori sy'n dangos i ni gymaint mae Duw yn caru ni. Ac mae'n stori am ddau frawd. Dau frawd. Y brawd iengaf a'r brawd hynaf. Ac yn ôl y stori, mae'r brawd iengaf, wel, mae o'n dipyn bach o rebal. A di gwir, mae o'n rebal go iawn. Ac mae o'n meddwl na'r peth pwysica di mynd i ffwr, mwynhau hun, gwario'i bres, gwario'i etifeddiaeth. Ac wedyn mae o'n sylweddoli i fod o ar goll go iawn. Yn y diwedd mae o hyd yn oed, credwch neu beidio, mae o hyd yn oed yn gorfod gweithio fo moch ac hyd yn oed yn ystyried bwyta bwyd y moch. A fi. So dowch i ni wrando ar y stori. A da ni'n mynd i edrych ar y stori ar y ffilm y fama rwan. So di pawb yn barod i gael y stori arbennig yma. Gown ni weld sut mae hi'n mynd. Da ni'n mynd i flipio hwn drosodd. Bore da Gloria, mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. O, na ni. Annie, here we go. Ffwr Annie. Oops. Dyma ni. Play, here we go.
tad cariadus. Roedd gan dad ddau fab. Roedden ni caru hwn fawr iawn. Oedd yn hapus? Oedd. Penderfynodd y mab ienga adael gartra. Oedd yn hapus? Oedd. Roedd y tad yn colli ei fab yn fawr. Oedd o'n hapus nawr? Na. Roedd o'n drist. Roedd y mab yn cael amser da iawn yn gwario ei holl arian. Oedd o'n hapus? Oedd. Yna, un diwrnod, doedd dim arian ar ôl ganddo. Oedd e'n hapus nawr? Na. Roedd o'n drist. Roedd y mab yn dlawd ac yn llwgu. Oedd yn hapus nawr? Na. Roedd o'n drist. Rydw i am mynd adra, gyda'r mab. Rwy'n gwybod y bydd yn nhad yn flin gyda mi. Ond, efalla, y cael waith ganddo. Yn y mab yn hapus nawr? Na. Gwelodd y tad ei fab yn cerdded tuag ato ar hyd y ffordd. Rhedodd y tad at ei fab. Oedd y tad yn drist? Na. Oedd o'n flin? Na. Oedd yn hapus? Oedd. Gafaelodd y tad yn dyn am ei fab. Roedd mor falch fod ei fab gartra unwaith eto oherwydd roedd yn ei garu'n fawr iawn. Wel, dyna chi stori arbennig iawn, iawn, iawn. Ond sut oedd y tad yn teimlo go iawn pam oedd y mab i ffwrdd? Sut oedd y tad yn teimlo? Oedd o'n teimlo'n drist yn doedd? Dwi'n siŵr i fod o'n teimlo'n dipyn bach yn siomedig hefyd. Ac oedd o'n ysu i gael y mab i ddod adra. A sut wyt ti'n meddwl oedd y mab yn teimlo pam oedd o'n teithio adra? Pam oedd o'n gwybod fod ei dad yn disgwyl amdano fo? Mae'r stori yn y Beibl yn hardd iawn. Fel ydych chi'n gwybod, mae'r stori yn deitha ni bod y tad nid yn unig yn i'w dderbyn o nôl, ond mae'r tad wedi paratoi ar ei gyfer o, ac mae o yn i'w gofleidio fo, ac mae o'n rhoi clogin amdano fo, a mae o'n rhoi sandalam i draed o, ac mae o hefyd yn paratoi gwledd fawr ar ei gyfer o. Dwi'n meddwl bod hi'n stori arbennig iawn, iawn. A dyma'r cwestiwn ola. Sut fath o berson wyt ti'n meddwl ydy'r tad yn y stori? Sut fath o berson? Pwy ydy y tad yn y stori? Ia, ti'n iawn. Duw ei hun ydy'r tad. Achos mae Duw, be bynnag ydyn ni'n neud, be bynnag efalla ydyn ni ddim yn neud, neu does dim rhaid i ni fod wedi bod mor afradlon ar mab yn y stori yma, ond pam da ni efalla ddim yn gwrando adra ar mam a dad, neu os ydyn ni yn bod yn wirion weithiau. Dydy'r tad ddim yn deud, felly ond mae'n rhaid i chdi fod wedi crwydro ymhell i ddod yn ôl atai. Ond mae'r tad bob amser isio yn croesawu ni, achos mae Duw yn gariad i gyd, a mae Duw yn maddau ni hefyd. A da chi'n gwybod sut mae Duw wedi dangos go iawn bod o'n maddau ni? Mae o wedi dod i'r byd yn Iesu Grist, ac wedi dangos i ni drwy Iesu farw ar y groes gymaint, mae o yn caru ni. Da ni wedi dysgu can ers tro byd sydd yn sôn am cariad Crist sy'n llifo atom. Cariad Crist sy'n llifo atom. Cariad Crist sy'n llifo atom. Halleluia. Dach chi'n cofio hi? Mae'n syml iawn, cariad Crist. Ond da ni'n mynd i ganu dipyn bach yn wahanol heddiw yma. Achos da ni'n mynd i hepcor gair bob tro. Da ni'n mynd i dynnu allan. So, tro cyntaf, da ni'n deud cariad Crist sy'n llifo atom. Yr ail dro, fydda ni Crist sy'n llifo atom. Trydydd tro, sy'n llifo atom. Pedwerydd gwaith, atom.
Da chi'n iawn? Haleluia. Ac yn ôl i'r dechrau. Da ni am drio ni dwch? Ia, waith i ni wneud dim. Gown ni weld. Mae gennym ni dipyn bach. Sa chi'n chwerthu'n blant, gennym ni dipyn bach o broblem yn tu ni heddiw yma. Achos mae pero'r ci ar lawr y fam os ydych chi'n clywed sŵn mynd nôl ac ymlaen. A mae'r gath yn ei herio fo. So dwi'n gobeithio'n fawr iawn bod Pero ddim yn mynd i styrbio'n canu ni. Hai ti fod yn hogyn da, please Pero. Bydd. Achos mae pawb isio canu. So, dyma ni. Toma. Rwan ta, da iawn Pero, mae Pero wedi bahafio'n hogyn da hefyd. So dyna'r stori anhygoel ynglyn â Duw yn dod i chwilio amdano ni a Duw yn deud, peidiwch a cosbi'ch hunan ddim mwy, peidiwch a troi'ch cefn arna i, dewch yn ôl ata i, dewch yn ôl i'n nghwmni fi. A cyn i ni weddio, dwi jyst eisiau deud un peth wrthach chi. Wythnos nesa yn Capel Bethesda, dim yn y capel ond yn rhithiol fel hyn, mae gennym ni gymanfa ganu mynd i fod. A da ni wedi gofyn i chi fel plant i fod yn gofyn efalla i mam neu dad fod yn eich recordio chi yn dweud be ydy'ch hoff stori chi yn y Beibl a pam. Sgwn i erbyn heddiw ma efalla mae hanes y tad cariadus fydd y stori un o'ch hoff storia chi. Neu falle bod ti'n stori arall. Dwi'n meddwl bod ni wedi clywed yn barod bod hanes Samson yn un o hoff straeon un ohona chi. Ynddo? Oherwydd i fod o'n gryf. Ynde? So sgwn i be di'r hoff stori yna sydd gynnwch chi. Rwan ta, cyn i ni fynd, dowch i ni rei dwy law ei gilydd a dowch i ni gael gair o weddi. O Dduw ein tad nefol, da ni'n diolch i ti dy fod ti'n dad mor gariadus. A da ni'n diolch i ti dy fod ti yn llawn croeso. A does dim gwahaniaeth be da ni'n ei wneud. Wyt ti yn edrych ymlaen am y diwrnod lle da ni'n troi ata ti ac isio dod yn ôl i dy gwmni di. Diolch i ti o dad. Diolch i ti am y stori arbennig yma sy'n dangos gymaint o ti yn caru ni ac wedi dangos dy gariad yn Iesu Grist. Da ni'n cyflwyno i ti bawb sydd yn drist, ella pawb sydd yn sâl heddiw yma, neu pawb ydyn ni'n ei colli, a da ni'n gofyn i ti'n cadw ni gyd yn saff, a da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. A hefyd, da ni'n dymuno pob dymuniad da
i bob un ohonoch chi bantos ella sy'n camd yn ôl i'r ysgol wythnos nesaf yma, lle bod chi mond yn mynd am ryw chydig oriau. Da ni hefyd yn dymuno dda i chi, rieni sydd yn athrawon hefyd, ac yn gweddio fydd Duw yn eich cadw chi'n saff drwy bob dim. Felly, dymuniadau gorau i chi, a tan da ni'n gweld chi eto, hwyl fawr i chi, hwyl fawr, ta-ta.